نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani wa akhwati fid din rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kesempatan untuk kita duduk bersama di dalam majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita ilmu yang bermanfaat seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku memohon kepadamu agar engkau menganugerahkan kepadaku ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, dan amalan yang diterima. Dan alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk melaksanakan ibadah puasa pada bulan Ramadan yang baru sahaja kita tinggalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal-amal ibadah kita pada bulan Ramadan dan mengampunkan dosa-dosa kita. Dan sudah tentu setelah Ramadan ini kita perlu meneruskan ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan. Dan di antara perkara yang membantu kita untuk kita istiqamah di dalam beragama ini sudah tentulah mempelajari agama ini, yang mana ini merupakan suatu amalan yang dapat membantu kita untuk istiqamah di dalam beragama ataupun dalam kita melakukan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah pada malam ini kita dipertemukan di tempat ini untuk sama-sama kita mempelajari tentang agama kita. Karena setiap manusia yang meninggal dunia sudah pasti dia akan ditanya oleh malaikat. Di antara pertanyaan itu ialah wa ma dinuka? Apakah agamamu? Soalan itu tidak dapat dijawab kecuali orang yang betul-betul beragama.
orang yang betul-betul menjalankan agama. Dan agama, yakni agama Islam ini, kita tidak dapat mengamalkannya kecuali dengan ilmu. Dengan kita mempelajari agama kita ini. Kerana masih ramai orang yang jahil tentang agamanya sendiri. Sudah dia hidup bertahun-tahun lamanya, sehingga beranak pinak, tapi dia masih tidak memahami agama ini seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada sebilangan mereka mengatakan, aku sudah beragama, aku sudah paham agama ini, aku sudah paham tentang Islam. Tetapi bagaimana kepahamannya? Adakah kepahaman itu seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul? Oleh kerana itu, kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengenal agama ini dengan benar. Terutama tuntutan-tuntutan agama ataupun perkara-perkara agama yang merupakan asas di dalam beragama. Kerana tanpa asas di dalam beragama, maka seseorang itu tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu sejarah mencatat bagaimana dakwah para rasul, apa yang mereka mulakan. Ya. Maka alhamdulillah kita akan sama-sama mempelajari tentang asas agama ini yang perlu diketahui oleh setiap muslim dan muslimah. Dan di hadapan kita ini ada kitab yang sudah diterjemahkan dari kitab asalnya Al-Qawaid Al-Arba' yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, dan insyaallah kita sama-sama akan mempelajari 4 kaedah di dalam memahami syirik. Dan kita akan, sesiapa yang ada buku ini, kita akan melihat ataupun mempelajari dalam kitab ini daripada muka surat 27, yaitu Syarah Al-Qawaid Al-Arba'. Dan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, dia menyatakan 4 kaedah di dalam memahami tentang perkara yang berlawanan dan yang merosakkan Islam seseorang. Bukan setakat amalannya, tapi merosakkan agamanya, merosakkan Islamnya secara keseluruhan, yaitu syirik. Dan persoalan yang berlaku ialah di kalangan masyarakat, dia terjebak di dalam melakukan dosa yang paling besar ini kerana dia tidak mengetahui tentang hakikat syirik itu, ataupun apakah yang dikatakan syirik, sehingga dia menganggap bahwa amalan itu amalan soleh, amalan yang baik. Tetapi sebenarnya amalan itu amalan yang menjatuhkannya kepada dosa yang paling besar, kesyirikan. Oleh kerana itu,
ada salah seorang sahabat yang terkemuka, Huzaifah radhiyallahu anhu, dia menyatakan kana nas yas'aluna Nabi sallallahu alaihi wasallam anil khair. Adalah sahabat-sahabat yang lain, mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kejahatan, keburukan. Wa kuntu as'aluhu anisyarr. Aku pula sebaliknya bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kejahatan. Makhafatan ayyaqaf an aqafi. Karena aku khawatir aku akan terjebak dalam kejahatan itu sekiranya aku tidak mengetahui. Jadi setiap muslim seperti mana dia juga mengenal tentang tauhid, bagaimana mengesahkan Allah, maka dia juga hendaklah mengetahui lawan daripada tauhid itu, yaitu asyirku. Dalam kitab ini kita dapat mengetahui tentang perkara syirik ini. Ada 4 kaidah. Dan kita terus kepada syarah Al-Qawaid Arba ini. Syarahnya di sini disyarahkan oleh Syekh bin Baz rahimahullah. Syekh bin Baz dia mensyarahkan secara ringkas tentang 4 kaidah ini yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Syekh bin Baz ini adalah seorang ulama yang terkenal. Semasa hidupnya dia adalah ulama yang dihormati dan disegani karena keilmuannya. Walaupun dia ini buta, tetapi dia pernah dilantik menjadi mufti kerajaan Arab Saudi. Dan Syekh Ibn Baz rahimahullah ini sangat wara. Saya tidak pernah berjumpa dengan dia, tetapi Allah, dengan izin Allah, saya pernah bertemu ataupun bersemuka bertemu dengan Syekh ini ketika musim haji. Kami dibenarkan tinggal beberapa hari di kemah Syekh ini, Syekh bin Baz rahimahullah. Saya belum pernah jumpa dia, tapi ketika saya melihat wajah dia, saya melihat wajah Syekh ini, saya sendiri melihatlah ada macam sinaran cahaya, walaupun dia usianya sudah lanjut, dan dia buta. Ketika itu dia menyandang jawatan mufti, tapi saya melihat muka Syekh itu macam berseri-seri. Dan saya perhatikan mulutnya tu berkumat kamit dengan zikir. Membasahi lidahnya tu dengan zikrullah. Jadi tokoh ulama yang begitu wara. Dan beliau ini terkenal dengan sifatnya yang ketua dekan di Universiti Madinah, ramai pelajar yang dia bantu. Dan di rumahnya tu saya diceritakan setiap hari saya ada orang yang menjadi tetamunya, orang-orang, kebanyakannya orang-orang miskin.
dia jamu, dia menjamu mereka makan. Jadi kita akan nyatakan huraiannya Syekh bin Baz ini. Dia mensyarahkan 4 kaedah dalam memahami syirik ini yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Kita lihat muka surat 29. Kita akan bacakan dia punya pernyataannya dalam bahasa Arab. Kemudian kita terjemahkan dan kita syarahkan ataupun kita nyatakan perkara yang perlu kita pahami. Baik. Ini belum lagi masuk kepada pernyataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Ini adalah penulis ataupun pendahuluan. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Ini pendahuluan. Amma ba'd, fahadhil qawaidul arba'u nabbaha 'alayha mu'allifu rahimahullahu alaihi wa hiya qawaidu muhimmatun min man aqalaha wa fahima jayidan fahima dinal musyrikin wa fahima dinal muslimin. Setelah menyebut bismillah dan memuji Allah, alhamdulillah, dan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ke atas keluarganya dan sahabatnya, kemudian menyatakan bahawa 4 kaedah ini yang dinyatakan oleh penulis, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ia merupakan kaedah-kaedah yang penting, muhimmah, yang bukan lagi yang penting, yang sangat penting. Man aqalaha wa fahima jayyidan, sesiapa yang mengerti dan memahaminya dengan baik, fahima dinal musyrikin, maka dia akan memahami agama orang-orang musyrikin dan dia memahami agama orang-orang Islam. Inilah pentingnya kaedah ini yang perlu diketahui, dipahami, kerana dengan memahami 4 kaedah ini maka kita akan dapat memahami apakah sebenarnya agama orang-orang musyrikin, dan begitu juga kita memahami agama kaum muslimin. Sebab ibadah tidak akan sah kecuali dengan mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkan Allah. La in asyrakta la yahbatanna amaluk, sekiranya engkau mensyirikkan Allah, maka amalanmu akan hapus, amalan kebaikan. Bukan satu amalan, tapi semua amalan kebaikan itu yang sebelum itu dia lakukan, seberapa banyak pun, apabila dia mensyirikkan Allah, semua amalan itu akan hapus. Maka inilah pentingnya setiap muslim muslimah mengetahui hakikat syirik ini. Dan dalam sejarah para anbiya, para rasul, termasuklah rasul yang terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak memerintahkan di awal dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali perintah agar menyeru manusia, masyarakat ketika itu untuk kembali kepada tauhid, kerana mereka telah mencemarkan tauhid, mereka mensyirikkan Allah.
dan baru disyariatkan ibadat-ibadat yang lain seperti solat, zakat di Madinah, yaitu Nabi SAW berdakwah lebih kurang 13 tahun di Mekah. Allah tidak perintah yang lain. Allah perintah hanya manusia itu mentauhidkan Allah, tidak mensyirikkan Allah. Sebab ibadah tanpa tauhid ataupun ibadah yang dicemari dengan syirik, maka ibadah itu tidak sah, tidak diterima oleh Allah. Inilah kedudukan yang utama di dalam beragama. Ada jemaah, ada kumpulan yang dakwah mereka tidak fokus kepada tauhid, kepada peringatan mereka daripada syirik. Sepatutnya mereka mengikuti apa yang dimulakan oleh para nabi dan para rasul. Baik, kita terus kepada matan. Matan ini yaitu pernyataan penulis yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah tentang ataupun kitabnya ini Al-Qawaid Al-Arba'. Sebelum dia menyatakan satu persatu, dia memberikan muqaddimah, pendahuluan. Syekh qala al-mu'allif rahimahullah, berkata mu'allif penulis yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. As'alullah al-karim rabbal arsyil azim ayyatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta. Maknanya ataupun artinya, aku memohon kepada Allah yang maha pemurah, Rabbul Arsyil Azim, yang mencipta arasy yang agung. Ciptaan Allah yang paling besar ialah arasy. Allah Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah itu bersemayam di atas arasy. Bagaimana Allah bersemayam tidak kita ketahui. Kita tidak boleh menggambarkan ataupun menyerupakan dengan seorang raja yang bersemayam di atas takhtanya. Tidak sama. Tidak boleh digambarkan ataupun diserupakan perbuatan Allah dengan makhluk. Ayyatawallaka fid dunya wal akhirah, agar dia menjadi wali. Maknanya di sini ayyatawallak, yaitu menjadi penolong, pelindung engkau di dunia dan akhirat, dan agar Allah menjadikanmu diberkati di mana saja engkau berada. Wa ayyaj'alaka mimman idza utiya syakar wa idza tuliya sabar wa idza aznaba astaghfara fa inna haula'i salas unwanus sa'adah. Dan agar Allah menjadikanmu dari golongan mereka yang apabila diberikan, maknanya kesenangan, kemudahan, dia bersyukur. Apabila dia diuji, dia bersabar. Apabila dia berbuat dosa, dia beristighfar.
Maka 3 perkara ini adalah merupakan petanda kebahagiaan bagi seorang muslim, seorang muslimah. Jadi seperti mana kebiasaan seperti mana kebiasaan Syekh ini, kebiasaannya dia memulakan pernyataannya dengan mendoakan orang yang mendengar ataupun yang membaca tulisannya, dia mendoakan. Berarti ini menunjukkan dia benar-benar memberi nasihat, benar-benar dia bersungguh-sungguh untuk memberikan manfaat dan kebaikan kepada umat ini. Dia mendoakan agar Allah Subhanahu wa taala seperti mana dalam muqaddimahnya ini, agar Allah menjadi pelindung, penolong kita, agar Allah memberkati kita di mana saja kita berada, dan menjadikan kita seorang muslim yang senantiasa melakukan 3 perkara. Inilah tanda kebahagiaan seorang muslim, seorang muslimah. Dalam kehidupannya ini ada 3 perkara yang terus dia lakukan. Dan perkara ini memang berlaku dan tidak dapat dielakkan. Maknanya inilah kehidupan. Apabila dia diberikan kesenangan, kemudahan, dia bersyukur. Dia tidak kufur. Kita ni apabila kita diberi kesusahan, kesenangan yang kita ada itu lebih banyak sebenarnya. Tapi kita ni suka mengeluh. Wa qalilum min ibadiyas syakur, dan sedikit di kalangan hambaku yang bersyukur. Bagaimana untuk kita supaya kita ini tidak mengeluh? Maka kita lihatlah orang yang lebih susah daripada kita, orang yang di bawah kita. Jadi sikap syukur ini mestilah kita senantiasa ada pada diri kita. Begitu juga apabila kita diuji. Apabila dia diuji, sebab kehidupan ini adalah ujian. Dunia ini adalah ujian. Kita tidak boleh lari daripada ujian. Yang perlu kita lakukan ialah bersabar. Bersabar untuk mencari keredaan Allah. Termasuk juga bersabar di dalam menuntut ilmu. Sebab menuntut ilmu ini sangat banyak cabaran dia. Bukan senang kita melangkah kaki untuk menuntut ilmu. Banyak cabaran. Termasuklah nafsu kita. Sabar. Sebab sabar itu kunci kejayaan. Kemudian beristighfar apabila berbuat dosa. Kita ini tidak sunyi daripada melakukan dosa. Sedangkan Nabi pun beristighfar. Setiap hari 70 kali astagfirullah wa atubu ilaih. Ada riwayat menyatakan Nabi beristighfar 100 kali dalam sehari. Itu Nabi yang sudah diampunkan dosanya. Yang kita ini hari-hari melakukan dosa. Maka kita perlu senantiasa beristighfar dan bertobat kepada Allah. Jadi ini 3 yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita lakukan dalam kehidupan ini. Apabila kita melakukan 3 perkara ini, maka berbahagialah kehidupan kita. Apabila kita diberikan kesenangan, kesenangan, kita bersyukur. Apabila kita diuji dengan kesusahan, kita bersabar. Apabila kita berbuat dosa, maka kita beristighfar. Kemudian ini syarah Syekh bin Baz rahimahullah.
Yaqulul muallif rahimahullah, as'alullah al-karim rabbal arshil azim ay yatawallaka fid dunya wal akhirah wa ay yaj'alaka mubarakan aynama kunta wa ay yaj'alaka mimman u'tiya iza u'tiya syakar wa iza btuliya sabar wa iza aznaba astaghfara fa inna haulai salasa unwanus sa'adah. Kemudian dia menyatakan, fal muallif rahimahullah yajma'u fi muqaddimati hazihi bainal ifadati wa bainad du'a lit talib wa hadza min nusi. Syekh bin Baz rahimahullah, dia mensyarahkan apa yang dinyatakan tadi oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Dia menyatakan bahawa Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah menghimpunkan dalam mukaddimahnya tadi yang kita nyatakan, menghimpunkan di antara memberikan faedah kepada kita dan di antara doa bagi, khususnya bagi pelajar, penuntut ilmu dan orang yang membaca tulisannya ini. Wa hadza minan nusi, ini merupakan tanda keikhlasannya Syekh, ayyadwa li talib bitaufiq wa yufidahu. Syekh mendoakan agar pelajar ini diberi taufik oleh Allah, diberi keberkatan, dan juga dalam masa yang sama wa yufiduhu, dia memberi faedah dengan tulisannya, dengan pernyataannya. Wala syakka anna talib idza qabila Allah hadha du'a fi haqqi sa'ida. Tidak diragui lagi bahawa penuntut ilmu apabila dia qabilallahu hadza du'a, apabila penuntut ilmu akan bahagia sekiranya Allah menerima doa ini. Syekh ini mendoakan. Jadi alangkah bahagianya apabila Allah menerima doa Syekh untuk kita ini, maka berbahagialah orang yang didoakan dan doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia menyatakan pernyataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, dan agar Allah menjadikanmu di kalangan mereka yang apabila diberikan yakni kesenangan, kemudahan, dia bersyukur. Apabila dia diuji, dia bersabar. Dan apabila dia berbuat dosa, dia beristighfar. Maka ini adalah 3 tanda kebahagiaan. Syekh menyatakan, فَإِنَّ هَؤُلَاءِ الْخِصَالِ الثَّلَاثِ خِصَالٌ عُنْوَانُ السَّعَادَةِ. 3 ciri ataupun sikap itu merupakan unwanus sa'adah. Tanda kebahagiaan. Tanda kebahagiaan. Jadi kalau kita kurang bahagia, kita rujuklah kepada 3 perkara. Kita 3 perkara ini mungkin salah satu ataupun di antara 3 perkara ini kita kurang. Kita mungkin kurang syukur kita, kurang sabar kita, kurang istighfar kita. Jadi kita kurang bahagialah. Jadi kita hendaklah, maknanya kita hendaklah senantiasa memerhatikan 3 tanda kebahagiaan itu. Idza harasal mu'minu ala hadzal qisal faqad tamat sa'adatu. Apabila seorang mukmin bersungguh-sungguh di atas 3 sikap ini, maknanya kita kena ingatlah selalu, kita kena ingat bahawa kehidupan kita itu berkisar di atas 3 sikap ini yang perlu kita praktikkan ataupun kita amalkan. Karena dunia ini sama ada kita diberi kesenangan, kemudian kita diberi kesusahan.
silih berganti. Kita sehat, kadang-kadang kita sakit, kan? Tapi manusia ini seperti mana Nabi SAW menyatakan, kullu bani Adam khata'un, semua manusia ini melakukan kesalahan. Jadi yang ini kita sentiasalah beristighfar. Wa khairul khata'in at-tawwabun, sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan-kesalahan adalah orang yang selalu bertaubat. Apabila seorang mukmin bersungguh-sungguh melakukan 3 hal ini, maka sempurnalah kebahagiaannya. Kebahagiaannya. Bahagia itu apa? Banyak manusia mengartikan kebahagiaan itu dilihat kepada siapa yang banyak hartanya. Bahagialah dia. Siapa yang paling sehat. Tidak ada penyakit. Bahagialah dia. Siapa yang paling banyak jawatan. Bahagialah dia. Tidak. Inilah 3 perkara ini yang sebenarnya membahagiakan manusia itu. Fahuwa yashkurullah ala ma ata'u bi fi'li awamirihi wa tarki nawahi. Bagaimana dia bersyukur? Dia bersyukur kepada Allah di atas apa yang Allah berikan kepadanya. Dengan apa? Bi fi'li awamiri, dengan mengerjakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Inilah cara dia bersyukur. Wa iza aznaba astaghfara wa taba ila Allah wa hadza sya'nul mu'min. Dan apabila dia berbuat dosa, dia beristighfar. Dia bersegera beristighfar. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa ma yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan di antara ciri orang yang bertakwa itu ialah apabila mereka melakukan suatu perkara yang keji, atau mereka menzalimi akan diri mereka sendiri dengan berbuat dosa, ataupun mengabaikan kewajiban, fastaghfar zakarullah, lalu mereka mengingat akan Allah. Lalu apa yang mereka lakukan apabila mereka ingat Allah? Mereka pun beristighfar, memohon ampunan kepada Allah. Dan tidak ada yang dapat memberi pengampunan kecuali Allah. Tidak ada manusia yang saya boleh ampunkan dosa-dosamu. Pegang kepalaku. Aku akan hapuskan dosa. Tidak ada. Hak menghapus dosa hanya Allah. Dan tidak dia meneruskan apa yang dia lakukan, yaitu kejahatannya itu, dalam keadaan dia mengetahui bahwa perkara itu perkara yang tidak benar. Wa taba ila Allah, dan dia bertobat kepada Allah. Sebab Allah ini siang malam pintu taubatnya terbuka. Hatta orang yang mensyirikkan Allah. Jadi Nabi itu dia tidak putus asa. Sebab untuk menyeru dan berdakwah kepada manusia supaya mereka ini mati dalam keadaan Islam. Sehingga ada seorang Yahudi, dia hampir meninggal dunia, dia sakit tenat. Nabi menziarahi dia. Ada bapaknya di situ. Bapaknya pun mengizinkan untuk Nabi ini menyatakan sesuatu. Dia pun menyatakan, Qul la ilaha illallah, katakanlah la ilaha illallah. Maka dengan taufik Allah, orang Yahudi ini, dia mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian dia meninggal dunia. Maka Nabi pun menyatakan, Alhamdulillahilladzi anqazahu minan nar. Segala puji bagi Allah yang menyelamatkan dia daripada neraka. Nabi tidak berputus asa. Begitu juga seseorang hamba itu dia tidak boleh berputus asa. Pintu taubat itu sangat luas. Allah Subhanahu wa taala malam dan siang menerima taubat seseorang. Jadi maknanya rahmat Allah Subhanahu wa taala itu amat luas.
hatta orang yang melakukan dosa yang paling besar, Allah menerima taubatnya. Kalau dia betul-betul bertaubat kepada Allah, Allah menerima, menghapuskan kesalahannya, dosanya. Walaupun dosa itu dosa yang paling besar. Hadza huwa sya'nul mu'min. Ini adalah keadaan orang yang beriman. Idza utiya syakar wa idza tuliya sabar wa idza aznaba astaghfar. Apabila dia diberikan yakni kesenangan, dia bersyukur. Apabila dia diuji dengan kesusahan, dia bersabar. Apabila dia berbuat dosa, dia beristighfar. Walihadza yaqulu sallallahu alaihi wasallam ajaban li amrin mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lahu. Kemudian Syekh bin Baz rahimahullah membawakan hadis yang menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh mengagumkan urusan orang yang beriman. Sesungguhnya semua urusannya lahu khair, dia mendapatkan kebaikan. Semua urusan orang yang beriman ini dia mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Dan perkara itu tidaklah diberikan kecuali bagi orang yang beriman. In asabatu sarra syakar. Apabila dia menerima kesenangan, dia bersyukur. Maka dengan kesyukurannya itu, yakni kesyukurannya kepada Allah, fakana khairan lahu, maka dia mendapatkan kebaikan dari sikap syukurnya kepada Allah. Wa in asabatu dharra sabar, dan apabila dia menerima kesusahan, dia bersabar karena Allah. Fakana khairan lahu, maka dia mendapatkan kebaikan. Sebab dua perkara ini berlegar, sama ada dia senang, susah, kemudian senang, silih berganti. Makanya dia pun bersyukur, sabar, syukur, sabar, terus dia menjadi orang yang bersyukur, orang yang sabar. Wa hadza huwa al-wajib 'alal mu'min ay yashkura 'inda ar-raha wa 'inda ni'am min as-sihhati wal 'afiyah wa ni'matil Islam, ni'matil aulad, ni'matil mal ila ghairi hadza fa yashkurullah 'alaiha. Dan inilah yang menjadi kewajiban ke atas orang yang beriman. Kewajiban dia hendaklah dia bersyukur. Ini wajib, hukumnya wajib bersyukur. Washkuru li wala takfurun. Hendaklah kamu bersyukur kepadaku, kata Allah, janganlah kamu kufur nikmat. Ketika ar-raha, ketika senang, ketika mendapatkan kenikmatan, diberikan kesehatan, keafiatan, nikmat Islam itu sendiri merupakan nikmat yang sangat besar, nikmat anak, nikmat harta, dan nikmat-nikmat yang lain. Maka dia bersyukur kepada Allah di atas nikmat-nikmat itu dengan apa? Bi ta'ati amri wa tarki nahyihi, dengan mentaati perintahnya dan meninggalkan larangannya. Hadza huwa syukur. Inilah syukur yang sebenarnya. Kama qala ta'ala, i'malu ala Dawud syukra. Seperti mana firman Allah Ta'ala, beramallah kamu wahai keluarga Daud sebagai syukur kepada Allah. Surah Saba ayat 13. Yakni yuti'u awamirahu wa yantahi an nawahi. Maksudnya ialah dia mentaati perintah-perintah Allah, meninggalkan larangan-larangannya, wa yasrifu na'am fi ta'atil maula, dan dia menggunakan nikmat-nikmat itu untuk mentaati Allah. Wa indal balawi minal marad awil mautil walad awil qarib wa nahwi zalik. Dan ketika dia menerima sakit ataupun kematian anak ataupun orang yang terdekat, kaum kerabatnya dan seumpamanya,
yasbiru wa yahtasib. Dia bersabar, wa yahtasib maknanya dia mengharapkan pahala dan keredaan daripada Allah. Wala yajza, dan dia tidak yajza mengeluh, merasa resah gelisah. Yatahammal, dia menanggung kesusahan itu. Fala yadribu khaddan wala yashukku jaiban, dia tidaklah seperti mana adat orang-orang jahiliyah apabila meninggal dunia, mereka menamparkan pipi, mengoyakkan baju. Wala yadu bida'watul jahiliyah, dan dia tidak menyeru dengan seruan jahiliyah. Dia bersabar, dia tahan, dia punya lisan, dia punya anggota. Wala yatakallamu bifushin, dia tidak memperkatakan dengan perkara yang keji, perkataan yang keji. Bal yatahammal wa yasbir, bahkan dia menanggung dan dia sabar. Wa inda dzunub yubadiru bitaubati wal istighfar, manakala ketika dia berbuat dosa, dia pun bersegera untuk bertobat dan beristighfar. Nah. Kemudian kembali kepada penulis, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Qala al-mu'allif rahimahullah, i'lam arsyadakallah li ta'ati annal hanafiyyata millata Ibrahim an ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahuddin kama qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ketahuilah, ini perkataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Ketahuilah, semoga Allah memberi petunjuk kepadamu untuk mentaatinya. Sekali lagi, penulis ini mendoakan agar Allah memberi petunjuk kepada kita untuk mentaati Allah. Ini menunjukkan keikhlasannya dan kesungguhannya memberikan kebaikan kepada umat ini. Kemudian dia pun memberi faedah dengan tulisannya ini. Annal Hanafiyyata millata Ibrahim, bahwa Hanafiyah merupakan agama Ibrahim. Apa itu Hanafiyah? Yaitu al-mu'rid amman siwa wal muqbil ala Allah, yaitu berpaling dari selain Allah dan hanya kembali kepada Allah. Maknanya dia tidak sekali-kali cenderung untuk mensyirikkan Allah. Dia hanya cenderung untuk mentauhidkan Allah. An ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahuddin, bahwa engkau beribadat kepada Allah satu-satunya, mukhlishan lahuddin, dengan ikhlas. Seperti mana Allah Ta'ala berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Maknanya mereka mentauhidkan Allah dalam ibadat mereka. Bukan sekadar ibadat. Orang musyrikin pun mereka beribadat, mereka pun tawaf, sedekah. Tapi mereka tidak mentauhidkan Allah, maka tidak sah ibadat mereka. Melainkan agar mereka beribadat, maknanya mentauhidkan Allah dalam ibadat mereka. Dan dalam ayat ini sangat jelas disebut al-ins, yaitu manusia kita. Disebut kita. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kita. Jadi ayat ini terkena kepada kita. Bagaimana Allah menciptakan kita ini? Adakah untuk main-main, berpoya-poya? Ada tujuan yang agung, tujuan yang mulia. Illa liya'budun, kecuali agar mereka beribadat ataupun mentauhidkan Allah dalam ibadat. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada mereka yang benar-benar beribadat kepada Allah. Kalau kita lihat banyak ramai manusia yang masih tidak mendapat hidayah Allah ataupun mereka sesat. Ada yang tidak mempercayai adanya Tuhan. Ada yang mengingkari kewujudan Allah. Ada yang dia beribadat, tapi dia beribadat bukan kepada Allah.
kepada lain pula. Ada pula manusia yang beribadat kepada Allah, tapi dia beribadat kepada yang lain juga. Ada manusia yang beribadat kepada Allah, tidak kepada lain, tapi ibadatnya itu tidak mengikuti syariat Nabi SAW. Dan berbahagialah orang yang mengikhlaskan ibadahnya hanya kepada Allah dan melaksanakan ibadat itu sesuai dengan sunnah dan syariat yang telah dicontohkan yang dibawa oleh Nabi SAW. فَإِذَا عَرَفْتَ أَنَّ اللَّهَ خَلَقَكَ لِعِبَادَتِهِ فَاعْلَمْ أَنَّ الْعِبَادَةَ لَا تُسَمَّى عِبَادَةً إِلَّا مَعَ التَّوْحِيدِ. Apabila engkau mengetahui bahawa Allah telah menciptakanmu untuk tujuan apa? Ibadat hanya kepadanya, maka ketahuilah bahawa ibadat itu tidak dinamakan ibadah. Maknanya ibadah yang sah, kecuali disertakan dengan tauhid, mentauhidkan Allah. Itu sah. Kalau hanya ibadat tapi dia tidak mentauhidkan Allah. Ada orang beribadat tapi dia tidak, ibadatnya ditujukannya kepada selain Allah. Misalnya dia sembelih. Kalau sembelih korban mestilah menyebut nama Allah, tapi dia bukan menyebut nama Allah. Dia pula menyebut nama yang lainlah selain nama Allah. Sedangkan Allah menyatakan fasholli li rabbika wanhar. Maka hendaklah kamu salat kerana Allah. Begitu juga wanhar, hendaklah kamu menyembelih hewan kerana Allah. Dan Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah salatku, sembelihanku, kehidupan kematianku kutujukan hanya kepada Allah. Jadi ada yang orang beribadah, misalnya dia sembelih, tapi dia sembelih ditujukannya kepada jin, kepada selain Allah. Maka dia tidaklah dikatakan ibadat yang sah. Ibadat yang sah yaitu disertakan dengan tauhid. Seperti mana juga kama anna shalah la tusamma salatan illa ma'a taharah. Begitu juga salat tidak dinamakan salat, yaitu salat yang sah, kecuali disertakan dengan taharah. Berwuduk dulu. Tidak boleh kita terus-terus ibadah. Kita pun tahu kalau kita ibadah tidak berwuduk tidak sah. Karena kita tidak bersuci terlebih dahulu. Maka syaratnya sah salat itu at-taharah, yaitu bersuci terlebih dahulu. Kalau tidak bersuci tidak sah salat. Begitu juga ibadat ini, kalau tidak mentauhidkan Allah dalam ibadat tidak sah. Dan juga fa iza dakhala syirku fil ibadati fasadat. Apabila masuk syirik dalam ibadat, maka syirik itu merosakkan ibadat itu. Kal hadas iza dakhala fit taharah, seperti mana hadas kecil. Misalnya kentut ataupun buang air besar, maka dia apabila dia masuk dalam kal hadas itu akan merosakkan taharah. Jadi begitu juga syirik itu, apabila dia masuk dalam ibadat ini menjadi rosak. Itulah maknanya kalau kita misalnya berhadas, kita berwuduk kembali. Kan? Fa iza arafta anna syirka iza khalatal ibadata afsadaha wa ahbatal amal wa sara sahibu minal khalidina finnar, arafta anna ahamma ma'alaika ma'rifatu zalik. Maka apabila engkau telah mengetahui bahawa syirik itu apabila dia mencampuri ibadah, maka dia akan merosakkan ibadah itu dan menghapuskan amalan, dan jadilah orang yang mensyirikkan itu kekal dalam neraka. Ini bukan main-main orang yang syirik ini. Kalau dia tidak bertobat, dia mati dalam keadaan syirik, dia kekal dalam neraka. Seperti mana Abu Thalib, pacik Nabi SAW. Dia banyak membantu Nabi, banyak melindungi Nabi, banyak mempertahankan Nabi daripada disakiti oleh kaum musyrikin. Tapi dia mati dalam keadaan mensyirikkan Allah. Allah tidak ampunkan dia. Allah kekalkan di dalam neraka. Cuma
dia azabnya diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maka engkau mengetahui pentingnya, kewajiban yang paling penting bagi kamu adalah mengetahui dan mengenal syirik ini. Yang akan dinyatakan 4 kaidah tentang syirik ini. La'allallahu ayyukhallisaka min hadhihi syubhah, moga-moga Allah membebaskan engkau daripada perangkap syirik kepada Allah. Wahya syirku billah alladzi qala Allah taala fi, seperti mana di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak sekali-kali mengampuni orang yang mensyirikannya dan hanya mengampuni dosa-dosa selain daripada syirik bagi sesiapa yang dikehendaki. Wa dzalika bi ma'rifati arba'i qawaid zakarahallahu taala fi kitabih. Yang demikian dengan mengetahui 4 kaidah yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Jadi 4 kaidah ini sebenarnya ada dalam Al-Quran. Tapi Allah tidaklah menyebutkan 4. Di dalam Al-Quran itu Allah menyebutkan ini 4 kaidah. Tidak. Apabila kita mempelajari ayat-ayat Allah, kita mengetahui bahawa daripada ayat-ayat itu ada 4 kaidah yang mana dengan kita mengetahuinya, kita mengetahuilah tentang kesyirikan itu dan siapa mereka yang sebenarnya mensyirikkan Allah. Jadi kita pun terselamat daripada kesyirikan dan orang-orang yang mensyirikkan Allah. Dengan apa? Dengan kita mengetahui. Sebab ramai orang yang jatuh kepada syirik karena dia jahil. Dan syaitan dia suka kepada manusia yang jahil dan senang dia menyesatkan mereka. Jadi inilah yang dapat kita sampaikan pada malam ini. InsyaAllah ta'ala pada pertemuan akan datang, InsyaAllah kita akan sambung kitab ini, yaitu 4 kaidah dalam memahami syirik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita dan juga memberikan kita istiqamah di dalam beragama ini, termasuklah dalam menuntut ilmu agama ini. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.